Helo, fi yw Karl efo K. A Caren efo C. Fi wrth modd efo tywydd poeth sy'n meddwl less clothes, more fun. I fi, mae bywyd yn just fel catwalk. A fydden ni'n partio'n aml iawn efo lot o celebrities Gaerdydd. Dwi'n cael gwynedd fi'n neud unwaith yr wsos. A regular spray tan once a week. Yr unig peth fi'n gysau, pryd fi'n barod i mynd, fi'n teimlo dda, a fi'n dweud, right, Caren, sut ydych chi'n edrych? Oh, Karl, you look fine. Body wraps. Fine, Caren. Massages. Sorry, Karl, ti'n edrych yn fabulous. Like, da iawn, Caren. Mae Dilwyn Sanderson-Jones yn arbenigwr ar grefft bushcraft. Just been down and come to toilet. Ac yn hoff o weithio pobl i'r eitha. Mae'r ymdrech mae gyd i mynd i un ras. Un ras. Wedi cyfnodau gyda'r awyrlu yn Irac a Saudi Arabia ac ar ôl treulio amser mewn ogofau eira wrth ringo mynyddoedd mwyaf byd, mae ganddo'r hyn sydd ei angen i ddod drwy sawl sefyllfa. A heddiw ma'n bwriadu rhannu rhai o'r sgiliau sylfaenol yna efo 2 city slicker. Ond lle ma' nhw? Dwi'n eitha serious pan dwi'n mewn mwd da, i fod yn onest. Ond gan fod yn gwtio wan ys 3 awr. Dwi'n yn mwd gorau ydy gwir. So, gwaith eithi ddyn nhw dwi'n meddwl. Ond dydy o ddim yn siŵr iawn be i ddisgwyl. Oh my god. Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i Saint-Tropez. O be ola i. Does gan Caren a Karl syniad be i ddisgwyl chwaith. Dim ond briff i droi fyny efo'r hyn maen nhw'n meddwl sydd ei angen i oroesi am deuddydd. Felly, ydych chi efo fi wan am 2 ddiwrnod a 2 noson gyfa. Cysgu dan y set. Survival fydd o iawn o fyd. So, dyn ni'n cael tent? So, ydych chi'n wneud lloches ych What? Hang on, ni ddim cael tent? Na. So lle, hang on now. Lle ni cysgu? Ydych chi'n wneud lloches ych hunan. O, fi wedi dod o bloody chinos gyda fi. Ni feddwl bod ni'n neud rhyw fel adventure weekend. So, quads y pethau. Na, fi'n am quads dwi'n meddwl. Da ni'n cael ffôns efallai? Fel Hunger Games. Oh my god, dwi'n cwpio. So, hang on, lle fi ni dyn ni'n tŷ bach? Fi dyn ni'n tŷ bach. Ti'n eisiau dail a tyllu tylla. Beth da ni eisiau neud? Ti'n neud twll mwy. Caren, o! Dwi'n garantio chi mewn 2 ddiwrnod i chi'n bobl hollol wahanol. Go iawn. O, sa'n gredu. Dwi wedi rhoi treats bach i chi, gynnau focs llawn offer i chi. Ydych chi'n ei roi? Last minute request, jo? O be sydd gan Dilwyn yn ei focs anferthol? Am 2 ddiwrnod nesaf, ia. Fuck is this? Dim llawer yn amlwg. Oh my god! Carl, Sut bach rhywun yma? Jyst i fitio pres o fanna. Sagor o fyny. Oh, right, cool. So byddwn ni fatha agor anifeiliad i fyny. Sylvester Stallone style Rambo. Oh my god. Bambi, dwi'n meddwl fi. Bambi? Ie. So ni'n tŵal, chwaith na guys? Ni'n cael dy tŵal fyny. Be da chi fel da chi angen? Caren, ni ddim cael Os tagau. dwi'n meddwl bod chi angen o ddeud losgio. Cael cyntaf am y 2 yma ydy yn ei geiriau nhw OMG. Dwi'n meddwl bod yn edrych yn really nice, da. Boi, really nice, really... Na dwi'n Fi meddwl. ddim yn abys. Dwi'n meddwl bod ni gael problemau am 2 ddiwrnod. Dwi'n meddwl ni ddadal i rynu, dwi'n siŵr bod gen i fo sleeping bags a blankedi a cushions a falle, dwi'n meddwl. Beth siŵr? Ti'n mor delusional. O fewn y 2-3 awr nesaf, oedden nhw'n gofyn am dacsi adra. Enwedig Karl, dwi'n meddwl. A hen o'r cara fi'n rhaid i cwtio fi tro nos. Fi, ti a Dilwyn, mewn sleeping bag, tri gyda'i gilydd. Dwi'n meddwl licio bobl yn bwytio na fi! Get off! Mwyn sicrhau na fydd y 2 yn dianc o'r lleoliad, mae Dil wedi paratoi bod y 2 yn cael eu cludo o'n ddall. Dwi'n meddwl licio cael bag ar ymhen, dwi'n meddwl ofnadwy. Ddim yn fan, i dweud y gwir. Dwi'n meddwl gallu anadlu, dwi'n meddwl gallu gweld lle dwi'n mynd, dwi'n horrible. Ta'n meddwl bod ni'n neud rhyw fel sort of sex app neu rhywbeth, efo Caren? Dwi'n licio hyn. Caren? Mentro Môr y Mynydd ydy enw cwmni Dil. Busnes yn arbenigo mewn pob math o chwaraeon eithafol. Ond mentro i'r Goedwig fydd Caren yn cael heddiw. A pan ydych chi'n barod, de, jyst tynnwch eich mwgwd. Barod, Caren? Iawn. Neud e naw? Iawn. Hwna. Cymryd y band. Oh my god. Clywed chi? O-M-G. Oh my god. Nes ymlaen. Ah! Gawn ni weld sut hwyl fydd y 2 yn gael yn gwersylla heb babell.
Mae'n damp a mae'n afiach yma. Lovely. Mae yna rhyw fath o densiwn rhwng y ddau. Sim glam efo yma de. Dim glam. Vitamin E Radiance SPF cream. So mae nhw'n cael fflych. Mae sunglasses yn cael fflych. Pwy? Mae fi? No concern.